Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál foin lalais ne'e detein sidadaun feto ida husi Atambua, Indonézia, ho inisiál FN, tanba falsifika dokumentus hodi sai benefisiáriu ba pensaun veteranu. Ikus mai ami deteta katak señora mensionadu iha publikasaun sira liu tiha ona, envolve forte iha faktus katak ema balu husi Timor-Leste fasilita ita-nia inan-feton ne'e hodi hetan veteranus, mezmu ke ita-nia lei ne'e rasik bandu sidadaun estranjeiru atu simu pensaun vitalísia ne'ebé mak governu hasai. Karik mais ou menus ninia prosesu ne'e karik, nia antes nia tama mai territóriu nasionál ne'e karik sé mak fasilita? Prosesu identifikasaun sei termina, yang jelas nia iha BI, nia iha kartaun eleitorál, nia iha sertidaun RTL. Ema ne'e agora daudaun iha ne'ebé? Agora daudaun ita asegura hela, iha ninia dokumentu sira asegura hela, agora nia autoriza nia hela nia família iha Dili laran, mas prosesu la'o. Prosesu judisiál ba nia oinsá? Aprezenta ona ba MP. Iha prosesu ne'e karik, autór balu ne'ebé maka fasilita nia, iha sidadaun nia deklarasaun, autór na'in-rua ida ne'ebé fasilita, komandu mós bolu hotu ona kala? Bolu ona, balu bolu daudaun, balu seluk ami hein delegasaun kompeténsia tuir ba, sei bolu tan. Parte komandu konsidera oinsá kazu sira hanesan ne'e? Ne'e falsifikasaun, falsifikasaun i la valoriza mós ita-nia luta-na'in sira ne'ebé mak tuir loos hetan. Ne'ebé ida-ne'e ami konsidera grave i tenke hetan atensaun sériu husi Estadu. Sidadaun. I parte sira ne'ebé mak prodús dokumentu sira. Sidadaun ida-ne'e de'it ka sei iha tan sidadaun seluk? Deskonfia iha tan, ne'ebé ho atuasaun ne'ebé mak ami halo ba sidadaun inan-feton refere, iha informasaun naba-naba mai, ne'ebé ami sei atua karik iha provas konkretus. Karik ema na'in hira, komandante? Iha dadus ruma karik ema na'in hira? Ema na'in hira ami seidauk bele publika ba maluk sira, mas ami iha ona provas balu.